Tutorial batuk efektif untuk mengeluarkan dahak. Apa itu batuk efektif? Batuk efektif merupakan suatu metode batuk dengan benar, di mana energi dapat dihemat sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak dengan maksimal. Apa tujuan batuk efektif? 1. Mengeluarkan semua udara dari dalam paru-paru dan saluran nafas sehingga menurunkan frekuensi sesak napas. 2. Menghemat energi sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. 3. Melatih otot-otot pernafasan agar dapat melakukan fungsinya dengan baik. Langkah-langkah batuk efektif. 1. Tarik nafas dalam 3-4 kali. Pada tarikan nafas terakhir, nafas ditahan 1-2 detik. 3. Angkat bahu dan dada dilonggarkan, serta batukan dengan kuat dan spontan. 4. Keluarkan dahak dengan bunyi H atau huf atau huf. 5. Tampung dahak ke dalam pot dahak dan tutup rapat. Begini ya caranya sobat sehat. Yang pertama, tarik nafas dalam melalui hidung, tahan 3 detik, keluarkan melalui mulut pelan-pelan 3 kali ya sobat sehat. Keluarkan pelan-pelan. Satu lagi, tarik nafas melalui hidung, keluarkan melalui mulut, batukan 2 kali. Nah, setelah dahaknya keluar, tampung di pot dahak, kemudian tutup rapat dan masukkan ke plastik. Nah, seperti itu ya sobat sehat. Plastiknya